Karbi Ariso tum sai ke cuklem pen tangka long ledet pupen, West Karbi Long Labor Union wana tumpen kacerapdu. Asuk Yadav artaningkan krip ya usupia phan ke culang rem ja phan kabor ia lama puthak, Karbi Long Labor Union atum lam thi cepaklang du. Karbi lang piaroy, longjut celenga thepaya ber habipin po tumpen, botor okipupon. Rakia hormo pen Zakir Hussein khatkatirai komsai kiari deng kachingna. Aprangsi Abirta kila rado anaphan gardong bajirlo gardong non adaba Abirta long pen samyu jang terangpi non arjui kha Abirtang tonpen. Di Mahasau District arlo longku parong alongkidu LT Company sai ke claim bomalong aruni phai pliar ni West Karbi Long Labor Union wana bitung atum kahumrida. West Karbi Long Labor Union wana bitung atum ke dam nang kok alam theke ke dam tangar ni LT Company athikidar Hafizur Rahman po bang pualong Karbi Arisotum bang trainer ke batum sai ke chongda dunatang ka ke long nang japot achiklo setame thikidar pen pitekang ke datsi hat dhupri ame thangadim chekat jui ajok non puanta tangka ke long leder joksi bang sodim humri dam nang koklo. Birta kerib dunlong atengke Hafizur Rahman apo men Samsul Haq Dhubri District asorpusi pang thekpon. West Karbi Long Labor Union wana bitung atum tamsi kosonsi tangka ke long nang jipu manager Dilip Mohanta lapen longku police IC phan chingki chingwai tekanglo. Manager Dilip Mohanta pen sitami tangka ke palong PJ phan unan ki police atumalong cherabdun pupusi nang thandun. Lapen hadak longku IC pen nang thandun atengke Dhubri election anang inghong non labang so philote sayaron ateng pen bor idun pupusi nang thandun. Bank transaction তার পেমেন্ট হয়েছে আমি পেমেন্ট দিছো নে দিছো সেইটো মোৰ পাৰ মই তো সারক কলোৱে যে কালিৰ ভিতৰত মই হেপি থানাত মই জমা দি দিম তেখেতে কৈছে আপুনি সেইখিনি জমা দি দিব তাৰপিছত মই ব্যৱস্থা ল'ম এনেটো কিমান দিন ভিতৰত দিব চেষ্টা কৰিছিল তো কালিৰ ভিতৰতে মই দিম এইটো যোনটো বেংক ঠিকাদাৰৰ নামটো কওক হাফিজ আলী হাফিজ আলী আৰু আপোনাৰ হাফিজ আলী আছিল না নাম আপুনি কি ম্যানেজার হাফিজ আলী ঘৰটো ক'ত ধুবৰী গলকগঞ্জ আপোনাৰ নাম লিখিছে মোৰ নাম দিলীপ মহন্ত আপোনাৰ ঘৰটো ক'ত মোৰ তেজপুৰ Jumlah ladak tangka kelong le keklian ka ala lapen koman tu pen la Ditum ki claim daga diring thoi lo mte ditum non atarong le an ho non hafta roi thom pli do tantalong lage man bele Rahmat la tu kopi company la laga dang mai lenti LT ni lige pon ti dang rang ayam ti dapat ha ayam juga ni thom nak kemar rong do thangla dah jawa do rong tamba do lo paisa rasom dan de bon la long pedi bang si do lo ta ha pon dunji Jongsi ni phai troxia phijongsi thikidar Hafizur Rahman pen tangka pipelang pulutangti West Karbi Long Labor Union wana songa tumpen ki LT Company sai ki claim bangki ing haponang kokpu pusi West Karbi Long Labor Union 1 District amai phi ka boning ti pipen than pachinipon Borthol pen Great Sontimong Karbi Longri Abirta Sumara tung claim la hello putanang chithan lo la se bang cleaner cap au sumara tung dak le bara kam chu claim dun lo la se alang tung kisuman phane cheklo jon tham kisuman phan ke cheklo jon ni kisuman phan ke cheklo jon la son si alang tung ka chu claim dun anam pipe de lo la se nili tum phanang chithan lo sumara tum le ba tum main than lo baido ni tum ki claim la an lo ama poisa chelong le pen ni tum thana ta dam lo thana ta report pidam lo thana sa ta thang ta nang claim pipe la pen Athikadar handa nitum phone chukol olo phone ta number ke thom ta switch off polo amar lasi so poisa nitum koson lokachi hang thekpo amar lasi nang tum labor union tor na thwa hin pen nang rap dum thapwa lam chalang to nang kusin nitum pini dak electric company nong an kiba la penjong si alang tum kona so khaya tum alang tum dak Karbi anglong puno de mahasa din puno alang tum kona apir the pen ni dak kami claim kiba itung Karbi akhai Karbia abong mar emu mar tumhan la sonang kachinek pitekang pulote poson lo nitum chelang dun din thekpa la sin nitum putekang lo thana tabang lo la pen thana sota nang pulo nitum nang sai pipo ama halada thuburi lo election non hatari do pusipu la se hatarik amni election la judet penjong se alang tu nebni pulutang te nitum bangke
belek atobar ni tum kang sai pon patupa ke bon posita kang kisita so company long bangke ni tum patupa abang pu tumhan anam pinai posini tum dak kan pacini dikang lo dapendak laso area long dak IC tumhan se tum jingki jingwai dikang lo asila bangso tengpen jongsi ili tum akorti tum maphan kam ke claim anam pen jongsi TPP dogok polote nili tum akaprek step sitame dengpon po lasinon kedamtang sitame Kedamtang aruni phai ke thomarni Dipu flyover ka selam bomalong langke roidun Asok Yadav abang arta kijum hek ningkan kripli Karbi ausu pia phan ke cholang rem ja phan ka bor ipon abang phu Karbi lochar ya songa tumpen Dipu police station along lam hoi pidam si panep poncheklo la solam ki aputha Karbi Anglong labor union atum birta ke long dun der chada joksi cherap chitudun thek thedel labor Asok Yadav ki Karbi Anglong Labor Union pen thang kachirapta avi pusi Karbi Anglong Labor Union chunbang pen pachinipon atumi nolom abirta nilitum arjulong lo late news media long nilitum theklong lo lasi nilitum abangke ahokpet abangke nilitum Karbi Anglong Labor Union nilitum dak birla nilitum central committee pen nilitum abangke laso alama abangke nilitum arjulong le lapen thang information ta nilitum long le det ajoini si nilitum alang litum apantame laso abang nilitum rabdun thek thedet ai sonsi dokoklo lasi nilitum ke alang litum lahai hui ka cheplang abang ke nilitum ta condemn lo alang li tum konanat penone lebar tum wangsi dakar biang long long la an nanga chuklem apot abang ke nilitum ta alang litum apan bang ke pinrem bonlo athe nilitum la Karbi Anglong Labor Union nilitum alang litum ke nilitum a member ta kali lape nilitum along thanga connection ta we setame alang litum laan akai lopen Karbi Anglong long nanga chuklem lahai huya bangke nilitum ta alang litum phan condemn lo athe nilitum lahai information long person te nilitum directly si nilitum la central committee nilitum labor union pen si nilitum laso lam aluna bang nilitum inside un thekjia porlo setamin lahai lam aluna bangke nilitum information long le data join si nilitum bangke te non laso alama bangke odun thek thedelo lasi me non ladak det pokalilo nilitum Karbi Anglong dang pi along setame itum la labor pen la sona asona khotana ke pho bangke jongsi nanglitum information ang pi putang te dak nilitum office long wangnon dak central committee office dak birla malo biusia thengno lasi nanglitum dak nang humri lo tangte nilitum phan nang chetongpo lancholo Nijang Karbi Anglong Duaramla constituency ke parlu duronga ronga mekar sarthi rong pi pen durga ing pipi to masupu Karlitang Rahul rong pia phan luga pachari dun jibu pen roha long bang hem bidun bonda ko pigo son pen ni ke tang aruni phai ke thomar ni ke Karlitang Rahul kichitang abang ar pumsi long pon rong Karlitang Rahul rong pi ke dun pe ka hem phu atum pen ki amithang si apran char mudet pulu bonda la ke ahokali komat ni atum pen si Karlitang Rahul rong pia phan apran armu detlo laso puthak so daga kangsai longvek nang jipusi Karbi Anglong Labor Union atumpen pachinipon nilitum akortelo iltum maching hon khopmane abang flokes ei pudulne koson ne alang tum tame panwi si pulo je Labor Union tumhan chuning ridam lo ba netum chingwai dam lo pusalang tum pulo ba pena adim ke netum tame hapari pon da do pusalang tum pulo tame netum lo mangke alang tum bangwel ang make lasi dak netum Karbi Anglong make Labor nor mangke hok manchithan sekeme song ropi doko jarapu mane isi bangke thanda po je netum mangke Karbi Anglong Labor Union pocho pe United Karbi Anglong Labor Union pade do tape kaluan pade do jalapu isi bangke la building others construction pu worker union pade do asi kolso bang tum hantong alang tum kaching kidam ne la bang tum chine taminil tum bangke thang kaching ki abelang putinil hin mangke kudam ji asi alang tum ninje lohor sut Labor Union matin tum bar request ba isi ki theper besa mi alang tum chuni ridam lo pusalang tum pulo tamil tum mangke bangwela asi kinang sot dong si dukok ni tum han adorkar dong si dukok putin nil tum lo wangon chingkinon dak central committee district committee dolo itu me chingki chingwaina kopi step si ki dengjima nil tum kai ki arjap thip si dolo lalo Karbi Anglong ki sungke laso ki sung poli sonsuri ba je kuno ki sung tame itum kai ki arjap thip si do asi nil tum Karbi Anglong Labor Union pentame kachongdara fandele nil tum sai ki tengwon la bukali kapre Karbi Anglong homoisa do an ka menil tum kapam mission je phan la bangso
aki sungalong kai ke kacrap dim hangke nil tum kai ke tai arjap thip se lalo Kedamtang aruni phai player ni nijang Karbi Anglong Karbilang piaroi long jut celeng athepai aberalong aningkan wang ason thak thak si pening le thot setami habi pinpo bangkri ke thomatum pen botor oki prupon padupon Jasemet pet labangso botor oki prupon along chinthong botor habi pinpo bangkri ke thomatum pen si paterpi ponlo lason si botor oki prupon laki hakko pen Karbia tumajutang along sitame isi arong aji ason si paman ponlo lapen botor oki prulata isi arona tang choklim pensi aningkan wang ason thotsi laswarni habi pinpo atum do anching rumpen Karbilang piaroi longjut celeng athepaya beralong ok prupon misen pen pachun ponlo Jinthong pen sanjibing ti Karbi Longri Abirta senot meji lindoko atu perangke abitu atu nang itu pini Karbilang pi nilitum aron ajer pen oke pru nang letum perangke abitu kewangke nili sori akardom nang pilo nang choro lo nilitum pini ahok pet chinthong longbong along rong arak botor bokan pili pen nilitum abeng kapangdon arme kapangdon ningkan sori ningkan isi asek nilitum chipru gavedet chehe gavedet nangya phan keso gavedet kan tha gavedet nangya phan si nilitum Karbilang pi ok chipru lo la pen nilitum abeng arme talong lo nilitum abeng armeta pangdon longlo lasi nilitum arondo thulang nilitum tikar bikar nilitum loji Karbilang pi ok pru pu nilitum ok chupri lo nilitum ahabiatum aharenatum bang hiru tang terlo lasi alama bangke nilitum ok chupri lo pi pru ke ta nilitum abeng armeta longlo lapen nilitum la son si aningkan ha ilipu ko anu ne ha rengkun ritual ni penta nilitum la son si dambom si la si dak chinthong lindok arubo lindok thom arubo son si nilitum peman lo la si ok chupri bom lo aningkan da son si wang bom si motor bokan ta nilitum peme bom motor bokan ta peneng asingkat ta meji lapen nilitum abeng armeta long lo don atu lapen ne nang tu nus jenar abitung tu nang tu ma chorolo kardom la sonang ka theka phan ke lapwan si nilam the pi yu ko lapen anu ka thana la lapen thu nilitum chintham abor meji asa bak alangli than po Kedamtang aruni phai ke thomarni arnigang sampor phai trogra mini thom ke bapor sub division police officer Rastam Raj SI Deepak Lahan SI Swabdhan Swargwari atumpen chepatir piponsi khatkhati police station ke parlu dudu koloni adunga longki ri ke tarli basai ke deng ponahot thomkup kripli anlong ponlo Laswa thomkup along pen rakia hormu mate drugs gram tok bora sirkep anlong ponlo Laswa drugs pen ka chingnang chekbang phu Zakir Hussain Arta thomke pusi pang thekpon Zakir Hussain aphan khatkhati raikom sai ki atum sayarona tengpen chepari deng ponsi sayarona tengpen klempon Pinya Abirta lansi kangton lo kardom